Wi-Fi, kemudian juga ada lounge, dan juga kami buka 24 jam. Selain itu kami juga menyediakan jasa cuci sepatu dengan teknologi steam cleaning, yaitu teknologi terbaru dari Italia. DIY Laundry selalu mengedepankan kualitas hasil pencucian customer kami. Dengan sistem self-service laundry, customer dapat memastikan cucian mereka dicuci dengan cara yang lebih baik. DIY Laundry mempercayakan kepada Electrolux sebagai mesin cuci kami. Dengan segala kelebihannya, Electrolux dapat memberikan hasil cucian yang lebih baik dari mesin yang lain. Selama ini kami belum mengalami kendala yang cukup serius dengan brand Electrolux. Kami sangat puas dan juga bangga dengan Electrolux.